nos a habri 40 aña di Status Aparte, un logro historico y nos a wak cu gobierno tambe ta cuminsa na celebra e 40 aña Status Aparte. Nos por a wak un bunita simbolo di locual cu ta nos escudo poni riba e bestuurscollege, bijvoorbeeld, bestuurskantoor, nos yama esaki, pero nos tin cu para un rato si, cu e ta un escudo di 70 aña bieu. 70 aña bieu, bo tin bek na aña 1955, na momento cu señor Juan Eroskin, den feliz memoria, tempo PPA, cu a sali for di AVP. Netamente pasobra e no ta di acuerdo cu locual cu a pasa den aña 51. Na momento cu AVP, na momento na mando, den su mayoria, a dicidi di bay back na 28, entregando Aruba back na Corsou, den constelacion antillano, unda cu nos a logra na aña 49, cu mes 2147 firmanan di nos hendenan local, cu e momento nan a ser gaña, y na momento e señor Eroskin, despues di aña 54, cu e statuut a conoce un cambio y cu e reina a promete cu lo bay tene cuenta cu e peticion di Aruba cu nan a bisa cu mester bin un emblema, den caso cu nan un escogencia, un escudo pa diferencia Aruba for di den Reino. Esey ta e lucha nan pa mustra cu Aruba tin un derecho di existencia. Cu nan a pone pabou nan, mi tambe ta contento, pero siguramente e historia di Aruba no ta solamente e escudo, pero siguramente e simbolo mas importante di nos pais, ta nos bandera y nos himno. Senanda locual cu ta resalta na mundo y siguramente e lucha di Betico Croes cu a lanta su partido na aña 71 pa por logra na aña 86 un Status Aparte. Y p'esey pa un critica constructivo, mi ta pidi gobierno si, si nan ta tuma, cu e emblema aki, cu den mi concepto, no ta emblema, no ta e simbolo cu enkel ta simbolisa nos Status Aparte, pero un comienso si, na e lucha cu a ser perdi di 28 door di AVP, mi ta haya asina cu ora ey bo tin cu pone balor na escudo si. Na momento cu ora mi wak un carta di gobierno ta bin, un ta bin cu escudo bouje berde, un ta bin cu escudo fucsia, anto ora bo no ta duna balor na emblema pabou cu b'a pone, bo no ta duna balor na simbolo di un pais. Ora bo wak Parlamento di Aruba, bo ta wak emblema manera cu ta, e escudo ta bin cu su colornan cu el a wordo aproba na aña 1955. Pues un peticion na gobierno, si en berdad bo ta duna realce na locual bo ta papia pe, locual señor Eman a hiba un discurso elocuente pabou ya, e cuminsa na exigi tambe como lider di gobierno, pa tur ministernan usa e emblema, e escudo cu su color original.